Ha gach teaghlach teaghlach. Ha cuide mór is a cuide big. Is h-uile cuitermach. Sein caldrein. Teaghlach mór is teaghlach bicke, cóhanna teaghlach barrachd heen. Teaghlach mór is teaghlach bicke, bí teaghlach nám h-uile. Stocha gan puur no brahe, racket no stocha gewillen na tcharig. Stocha gan perigens braden, nacket no stoch nach elau nach uhe. Teaghlach mór is teaghlach bicke, cóhanna teaghlach barrachd heen. Teaghlach mór is teaghlach bicke, bí teaghlach nám h-uile. Teaghlach mór is teaghlach bicke, cóhanna teaghlach barrachd heen. Teaghlach mór is teaghlach bicke, bí teaghlach nám h-uile. Bí teaghlach is carriage án h-uile.